Thank you. واجب تمام جدا. أنا مبسوط عشان لقيتكم في محل ده كلكم، يعني قاعدين كلكم. عمرو قدام ورا ما من زي ما. You're welcome. You're welcome. Welcome. Thank you. Gabriel Ajang. Oh, Jani. Gabriel. Yeah. Nice to meet you. Thanks a lot. I only see you in the YouTube. Now you see him live. Now you see him live now. All right. It's good, yeah. Thanks. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ ti ci gɔɔdɛn kuec dhɔran ci kam nhial. Cieŋ ram mi ci lɔcdɛ kɛ mi jiɛɛk mi dee tëë jɛ la lɔc a guam mi ci kɔn mi ci kɛ liŋ. Kɛ di̱i̱t la di ku di̱i̱t kɛ wala kɛn di̱i̱t jiɛɛn a kɔn. Ni kɔn gaat dee ci bin kiɛ dɔɔn la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ci nɛy di̱i̱t ku ci nɛy kɛ liŋ. Ɛn te mi ci nɛy wä tuar kä kɛ ciöt. Ciötdɛ cualɛ ni Cɛl Ga̱a̱c Ŋuɔ̱t. Ɛn nyɛ ji̱ kɛn. Kä Gaa-jaak kä ciöt cualɛ ni Kucuk kä jɛ lɔra. Walɛ lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱ kɛ Gordon Kɔaŋ. Kä cɛ ben US wanɛ mɛ, kä cɛ ni ben jɛ kɔn ni la panani. Kɔn tɛth lɔcda lɔŋ wanɛ mɛ guun ni jɔw nan, ni ca kɔn lat kɛ kɔn, kɛ jɛn kɔn tɔr kɛ nhiam, a ŋuɔdɛ kɛn ni kɔn tɔr. Jɛn an di̱n ma ruac ni mɛ, la tɔr ka America wanɛ mɛ, mi la yɛn a guic YouTube la cɔl Smart Musica. Jɛn music dɛ. Nyamɛ nɛy dɔ̱ny kɛɛl cɔalɛ Hawa. Nyam kɛɛl kä Sudanese. Mi lo̱n ɔ nɛy dɔ̱ny kɛɛl kä Smart Musica. Lo̱n ɔ kɛn nɛy kɔn, tin lo̱n ɔ kua music mi ku kɛn kam nhial. Gordon Kɔaŋ puɔ̱nynɛ ram kɛɛl wi̱c kä Southern Sudan. Kä kɔn, cäŋ nɛy kɛɛl wi̱c kɛɛl jɛn dhɔr kɛɛl dapä nɛy kɛɛl kä Nasir puɔ̱ny. Ɛn di̱n ma ruac dapä kä Nasir puɔ̱ny. Kɔn jɛn Kɔaŋ, kɛ jɛn dhɔr mɔ kɛɛl mɔ. So cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɣän Kɔaŋ cɛ kɛ gua̱a̱thdan mi Sudan da, lo̱n ɣöö cɛ tɔt tok, ri cuc mëëdan ti na thi̱n, kä täämɛ ci panan kɔ̱kiɛn ti ŋuan ca jɔw, ɛ ci Gordon Kɔaŋ, ɛ tok, lo̱n ɣöö täämɛ ni nyɔk guuri nyɔk. Ɣän ci lɔcdɛ tɛth, kɛ ciaŋ mɛ mi Gordon Kɔaŋ ben kɛ jɛ. Ɣän min dee la̱r Southern Sudan ci ram kɛl. Ɛ duŋ Junub mi diaal. Ja̱ŋ, Tɛt, Dinka, Anyuak, whatever they call. Ɛ duŋ Junub mi diaal. Tämɛ ni lɔ tɛth ni caŋ tin la. Kɔaŋ mɛ ti mɔ tämɛ nɛmɛ community mi du cɔl duŋ Junub cɛ ka̱m raar. Wi̱i̱ cɔal duŋ Junub cɛ ka̱m raar. Kä mi jɛ raar kɛ jɛ. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ wä kɔɔrɛ. Cɛ cuɔɔl di̱mä ruac. Cɛ can. Kɛn diaal, kɛn musician in kɔn ci rɔɔdiɛn jiɛc ɛ wanɛ mɛ. Ka̱n ɛmɛ nɛn mi ciɛ kɛn ɛmɛ la pan ɛn diɛn nyieen mëëdan. Kä täm min cikɛ jɔɔc ɛn täm nɔ ciɛ wä nhial, täm nɔ ci kumɛdan jɛ wä nhial. Ɣän min dee la, keep it up. Keep it up. Keep it up. God will be with you. Mɛn nhiam dɔ̱ŋ dee kɔn lar i̱ ciötdä, ɣän Mayaŋ Gatur, cä ben kä Nebraska, walɛ ruacä kɛ kui̱ panani tin ci ben kä South Sudan. Mɛn nhiam ɛ kɛl mi ca lat ɛ gɔaa, government of Ghost, especially Ezekiel Lol, ɣöö cɛ panani cɛ kɛ nööŋ. Gordon Kɔaŋ kɛnɛ Nyapal Lul Yuɛl. Ɛn tɛn tɛn i̱ duel kɔnɛ Gordon Kɔaŋ, bɛ ciök kɛl bɛ kɛt, ɛ tɛ lɔc mi diet kɔn Nuääri diaal in te kä North America, cikɛ Nuääri kä rɔbä ni diaal in la ji̱ South kɛ ɣöö diit kɛ diaal kukɛ base kɛ kui̱ Jinub Sudan kɛn ɣöö dee na rɔ nhɔk. Ɣän mi dee lar bä dee lar mal. Ɣän mi dee lar kɛ nhiam ciötdä ca lär ɔ bikɛ Nyadɛŋ a tuɔr kɔn. La ɣän ciɛ wut mi yal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Gɔw Kuany. Ɣän mi dee lar dee lar i̱ Gordon tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial kɛ nööŋ. Kä tɛth lɔaac nhiam mi dee lar dee lar gatdi ti nööŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ nyoth ɣöö ci Junubni cikɛ tekɛ nɛy ti ci tekɛ kɛ lua̱ŋ. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ gatdi tin tekä Jubɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn ɛ nyoth ɣöö dhɔran ni dhɔran. Ɣän mi dee lar dee lar yɛn tɛth lɔaac kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cä ben jekɛ yɛ kä bia wä kɛ mal ga̱a̱maar. Mi nhɔk Kuoth ɛ bia ji̱ dhɔran jäk mal. Kä Kuoth ɛ thi̱n bi na pal dɔ̱ŋ bi Kuoth kɔn päl kä bɛ kɔn ka̱m wecdan. Okay. Malɛ, ɛŋa ni lɛ gɔw. And I just want to say that I'm a huge fan, and I'm happy that I got to meet him because I love his songs, even though I don't understand them, but I love the songs. That's Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ ciɛ manä rɔ diaal ti ci nɛy guilɛ rɛy duëël ɛmɛ ɛ walɛ. La̱rä tɛ lɔaacdä mɛ nhiam. La̱rä jɛ kumɛ goth, ala kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ panan ni nööŋ kɛ ɣöö ba message duŋ mal la ba bɛ lat wi̱cɛ wanɛ. Bɔ nɛy kɛ mobilization for referendum. Jɛn ɛ nööŋ nɛy wi̱cɛ gua̱a̱mɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ, kɛ ɣöö kɛ run ti ŋuan ca go̱rɛ ji̱ US ɛn ɣöö dee kɛn panani dee kɛn kɛ nɛn. Kä panan tin ci ben, Nyapalul Yuɛl kɛ gɔr ɛn kɔaŋ duɔth kä Jinub Sudan kä Nuäär ɛn yɛn a liŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cakɛ ben ɛ ram ɛ ruacɛ, ɛ ram ɛ la manager kä kɛ ala Puɔl Biɛl Pal. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cakɛ cop wi̱cɛ gua̱a̱mɛ kä kɔn ca nɛy lor ɛlɔ̱ŋ. La̱rä ji̱ wecɛ mɛ tɛ lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca lurɛ ca tuɔk ni kä Washington DC. Mɛ cakɛ jiɛn kä Washington DC cakɛ ben kä Midwest. Cakɛ ben thi̱n kä ca nɛy lor agɔaa mɛ ni nyuura. Kä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti ŋuan tëë ci ben kä la̱t ëë ca la̱t. Mëë ci tuɔɔk ɛn kɛ tuar panan gɔt ɛn kɔaŋ kɛnɛ Nyapalul Yuɛl. Mëë cikɛ tuar in nɛy ti ŋuan ben ɛlɔ̱ŋ. Ti ca päkdiɛn guic. Ɛn ni ɛn duel kɛ wayɛ bä cɛ ca dee cuɔnɛ piny ala ɣöö jɛn i̱ wupɛ. Kɛ ɣöö duelkiɛn ti la lath kɛ nhial ɛ thɔ̱ŋ ɛmɔ. Bi na kulɛ cua̱ŋ rɛydiɛn tiɛ kɛ ɣɔɔl mi te nhial. Kä lɛ kɛn ka lät bä kɛ jɛn bä. Ɛ wanɔ mëë ci na döny ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö duel cuɛ kuäär ɛlɔ̱ŋ. Kä ci Kuoth ɛ rialikä. La̱rä Kuoth tɛ lɔaac kɛ ɣöö cakɛ cop wi̱cɛ mɛ wec mi tekɛ mi cualɛ ice. La mi la cualɛ snow, mi la dɛm. Duna ci kɔn ŋäc kɔn jɛ Africa. Ŋäc nɛy ni ɣöö i̱ nɛy ti tekɛ thɔ̱ŋ mi la wa wec kɔcɛ kä ca nyoth. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö cakɛ nɛn kä bakɛ go̱r wä bakɛ nyuɔ̱th naakɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ rɛydɛ ɛn ice ɛmɔ ba nyoth kä ice ɛmɔ lotdɛ ni ɣöö ɛ tilic, tilic ɛn da̱a̱n la rɔɔda kääp. La̱rä tɛ lɔaacdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn te banɛ mi tɔɔt ben liŋ. Kä gaat manä kɔn tin te kɛɛl kɔkɔ kɛɛl nɛy ti nyuur nɛy ti nyi lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci gɔ̱r ɛn kɔaŋ cɛ ben kɛnɛ panana Nyapalul Yuɛl. Tɛ lɔaac ɛmɔ dee la̱r ɣöö ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ bä. Ɛn banɛ wä wä nhiam kɛ lät tin gɔw. Okay, gɔaa, mi dee nhiam dee lar ciötdä cɔalɛ Buay Col. Ta̱a̱ guic ŋuanɛ kä Nebraska, kä Omaha, Nebraska. Kɛ mi nhiam dee ni tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ni dee lar ɣöö nɛ ben i̱ ben kɛ panani kɔn. Kɔkɔ wi̱c wamɛ kä US, lɔcdɛ jɛ tɛth kɛ ɣöö jɛn kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö na ɣöö wecdun bɛ jɔɔc la jakä ram mi panan nhial. Kɛ ɣöö bɛ diit bɛ kɛ naŋ raar, bɛ generation bɛ motivate. Lɔnɔ diit wä la duɔth kɛ wec kɛɛl. La kɛ na moc kɛ moral mi diit kɛ na jaja ti na interest. Lɔcda tɛth kɛ ben i̱ ben ɛ panani kɛ wec cikɛ nɛy lɛ ben jiɛc nhial rɛy wec ti nɛy thi̱n kä America. Kɛn bä lar tɛ lɔc in diit lar jɛ Puɔl Biɛl. Kɛ ɣöö jɛ ram mi ci lat ɛmɔ lat jäl kɛɛl kɛ gɔr ɛn kɔaŋ kɛnɛ panan Nyapal. Kɛ ɣöö jɛn cɛ participate kɛ ɣöö bɛ lät kɛ diaal päl. Kɛ ɣöö jäälä jɛ ɛn ɛ wɛɛr kä naŋ jɛ ɛn ɛ gua̱a̱c cɛ jek ɣöö bɛ lat kɛ pek ɛn go̱o̱rɛ. Tëë guic ɣöö puɔth ɛmɔ tëë kɛ contribution mi di̱i̱t lɔ̱ŋ thi̱n. Jɛn ɛ cɛ panan moc tɛ lɔaac kɛ ɣöö nɛnɛ kuäk lɛ ja̱a̱l raan cua tɛk kɛ moral kɛ ɣöö guic jɛ ram mi luɔk thi̱n kɛ jɛ kɛɛl all the time. Mi lät ɛn i̱ duɔl. Ɛ jɛn ɛmɔ. Mi dee nyɔk mat bä ɣöö nɛ tɛ lɔaac dee mat i̱ duëël i̱ di ben gua̱a̱mɛ kɔn i̱ tekɛ Midwest. Kɛ Nyagatuɔɔr kɛ Nyadimtɔn i̱ Nyiliep kɛ Gɛrgatuɔɔr. Ɛn mɔ bekɛ Canada. Tɛn ɛmɔ tɛ lɔaac mi di̱i̱t bä walɛ mi guic bɛ kuɔl a tɛ lɔaac ni̱n bä tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛt ni thɔ̱ŋ. Raadiɛn kɔn in ri̱i̱n nhial ɛ yio̱w ni nyi ŋuan. Kɛ ɣöö bɛ däman mi panan mi ku wecdiɛn kam nhial bɛ bɛ nɛn. Ku la puɔ̱th mi ni̱n di. Ɛ jɛn ɣöö jalɛ jälɛ kä bä bi Kuoth ɛ lɛ moc ɛ puɔ̱th bä kɛ ɣöö nɛ ni̱n ci kɛn mɛ nööŋ gua̱a̱mɛ mal. Bikɛ tɛ lɔaac mi jɛ kä panani kä bi tɛ panan tɛ lɔaac jɛ kɛ ɛ jɛn in la go̱o̱rkɛ. Ɣöö na mi ni yɛn wec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn la tëk mi gɔaa. Mëë dan jäl kɔn la rɔm ɛ ji̱i̱th cäŋ lɛl mi ga̱a̱c na la jɛ liec yɛn i̱ ji̱ ŋäc. Ɛ rat dädiɛn mi tekɛ wec. Mi ci tekɛ bɛɛr ci bɛɛr cuɔ̱ŋ ba ŋäc ji̱ raan. Ɛ mi ca yɛn ɛ jek wecdun ba ŋa̱c ji̱ wecdun. Mi cikɛ ben walɛ jɛn wec an wec mi tɔt mi dan na rɔm ji̱ thäm mi däk anööŋ gua̱a̱m. Ku ci America ɛ ŋa̱c nɛy tɔ̱ tekɛ wec, cɛ wec ŋa̱th, cɛ wec luɔth, cɛ nɛy ti ja̱a̱ bɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱m ɛ tämɛ. Ɛ jɛn kä dee tɛ lɔc nyɔk kä mi kumɛ min tekä kä DC, Washington DC. Ghost Office duŋ South Sudan. Ko lät ɛ contribution mi di̱i̱t. Ko lät ɛn bä without kɛn bä thilɛ wɛy mi dee a ben kɛ jɛ. Ɛ jɛn ko lɔcdɛ tɛ thak ŋa̱c te nɛy wec lɔcdɛ la kɔcɛ. Jɛn mi dee lar wä dee la tɛth lɔaac. Kɛ kɔn in diaal in ruel lɔcdɛ tɛth kä bɛ puɔth bɛ tɛth yɛ kɛɛl bä. Jɛn kä pap mal ba lar ku mac bä kɛ ɣöö jɛn media dan mi lät ti diaal. Kɛ banɛ kulɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuc a lɛl ɔ la ja läth gua̱a̱mi diɛ jɛ tɛth lɔaac bä. One contribution mi lat bä kɛ kap kɔn ni kɔn nhial. Jɛn kɔn ɛn kɔŋ Paul Biel, Nyaga Tuɔɔr, Nyilip Tɔt kɛ Gatga Tuɔɔr. Te nɛy rɛy duel gua̱a̱mɛ la nɛy tɛth lɔaacda. Jɛn bi puɔth kɛ jɛ kɛɛl jɛn ciötdä mi lar cɔl ɛ Buay Col. Kuoth kɛɛl kɔn kɛ mat cɛ nööŋ gua̱a̱mɛ kɛ gaan mani kɔn ni bäkɛ yuɔp rɛy jɔm mɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Ana bashkurukum kulukum jamian be ism Rabbana. Yom azim jiddan lela. Ana bashkur Asafir Ezekiel Lol Garkos, lanu yau jabna be jai fi Washington, au US. Ma indana gidira fi muda 8 sana, lakin huwa amul barnamij da bi saha wahid yani. Kulana farhanin fi barnamij da. Ana bashkurukum kulukum shab al ana lagitu fi Nebraska. Ana farhan jiddan. Ma ana barai, ana jai zai ma kuntu iribtu, ana jit ma ukhutkum Nyafa Lul Yuel, ma Paul Biel, kulana jina bil farah. Ashan shunu, nina naji nashaja akhwan bitatna wal ukhwat bitatna, ashan yahrib annu referendum wala istifta, anna naman nas yamshi yasud baden, ma nasud be unity, lahnu unity wahida amulna be fatara tawila wa ma fi haja amulu lena. Yani, namshi najarib al bita da, bigulu al separation, binajaribu ashan, yani, naman nashuf, yani, biyamulu lena shunu baden fi nihaya bitatu. Fa ana ma natkalam katir, tasma al ghuna. Cɛ niriɛn diaal kɛ mal kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔ. Ɛn ci Kun Nhial käm di̱i̱t, ɛ muc mi thil bär kä ŋɔak diaal. Cuan rual ben yɛ nɔŋ cät, ciɛn mi dee gɔaa kä kui̱dan. Nyuuthɛ ni ta̱a̱ kä nɛy ti naath, ciaŋ ɛ nɔŋ kɛ rɛy ŋuɔ̱ni, ɛ ba kä ben cɔl ɛ Nuäärä. Garɛ ɛn ci Kun Nhial käm di̱i̱t, ɛ muc mi thil bär kä ŋɔak diaal. Cuan rual ben yɛ nɔŋ cät, ciɛn mi dee gɔaa kä kui̱dan. Nyuuthɛ ni ta̱a̱ kä nɛy ti naath, ciaŋ ɛ nɔŋ kɛ rɛy ŋuɔ̱ni, ɛ ba kä ben cɔl ɛ Nuäärä. Di wal kä mëë kun a tuɔɔk, thil ɣɔw ciöt mi ca Nuäärä. Cual kɔn diaal ɛ nɛy ti naath kä ciaŋ ɛ wen kä ta̱a̱dan. Ni wal kä mëë kun a tuɔɔk, thil ɣɔw ciöt mi ca Nuäärä. Cual kɔn diaal ɛ nɛy ti naath kä ciaŋ ɛ wen kä ta̱a̱dan. Mëëdan mëë ci rol nyuɔ̱ɔ̱n, näk naar ɔ kä ca rɔ col. Mäni mëë kɛn ci kɛn ɛ ben ca̱a̱t, cukɛ rɔ dol kä ciaŋ ŋuɔ̱ni, ti la̱tkɛ ti nyuɔ̱th kä mal kɛnɛ lia̱a̱. Mëëdan mëë ci rol nyuɔ̱ɔ̱n, näk naar ɔ kä ca rɔ col. Mäni mëë kɛn ci kɛn ɛ ben ca̱a̱t, cukɛ rɔ dol kä ciaŋ ŋuɔ̱ni, ti la̱tkɛ ti nyuɔ̱th kä mal kɛnɛ lia̱a̱. Cukɛ rɔ nöŋ tuɔ̱ŋ mi bo̱r mi ka̱n gueer mi ka̱n lɛl duɔ̱ɔ̱r. La ram mi ruac jiɛc bɛ ji̱ lɛ ŋuɔ̱ɔ̱r wei bä puɔ̱nydɛ bil bä bɛ riɛm tɛm thi̱n. Cu kɛn diaal lɛl inɔ.